Pnawn da i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i'r ddarlith hon ar y berthynas rhwng enwau lleoedd Cymraeg a Saesneg yng Nghaerdydd. Enw i ydy Dylanwadu Foster Evans ac mi rydw i'n gweithio yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Yn ôl yn 2019, fe ges i wahoddiad caredig iawn gan Gymdeithas Cyfieithwyr Cymru i draddodi Darlith Goffa Hedley Gibbard yn Eisteddfod Caerdydd 2019. Ac oedd hi'n fraint arbennig i dderbyn y gwahoddiad hwnnw yn enw Hedley Gibbard, gŵr a oedd yn ffigwr hollol allweddol yn hanes cyfieithu yng Nghymru, gan gynnwys hanes Gymdeithas Cyfieithwyr Cymru. Fe fuodd yn bennaeth ar adran gyfieithu Cyngor Gwynedd ac wedyn yn gwbl allweddol yn y gwaith o sefydlu adran gyfieithu ar gyfer y cynulliad fel ag yr oedd. Felly mae'n fraint arbennig i mi gael y cyfle yma i ddweud ychydig am hanes y Gymraeg a'r Saesneg a y berthynas rhwng y ddwy, cyfieithu ac addasu enwau lleoedd. Felly diolch yn fawr i'r Gymdeithas am y gwahoddiad hwnnw. Felly, dwi am ddechrau heddiw yma gyda un o'r cerddi buddigol o Eisteddfod 2019, Cystadleuaeth y Goron, a enillwyd gan Catrin Dafydd ar gerdd Gentrification yn fan yma. Dyma ran ohoni, mae wedi lleoli'n Hafarn y Grange yn Grangetown, a sgwrs sydd yma rhwng dau gyfaill. Maddau fi dros beint fel hyn am gorddi'r dyfroedd, ond nid ni yw'r werin datws nawr nag e. Mae Aberteifi'n agos at y galon mi wn, ond o'i gadw, ond ei fydd gen ti di haf yn faich. Heisht, dim ond cwestiwn, dim ond codi pwnc dros ein cnau, tra bod ni'n aros i'r cwiz dechrau. Wyddos ti gyda llaw, beth yw'r enw Cymraeg cywir am Grangetown? Ie, ti'n iawn. Felly, trafodaeth yn fan hyn am dau haf, gentrification, mewn un o faestrefi canolog Caerdydd, hefyd iaith a'r cwestiwn sylfaenol yna, beth yw'r enw Cymraeg cywir am Grangetown. Ac am ei sgwrs un ochrog ydy hon, da ni ddim yn cael clywed yr ateb, da ni'n cael yn gwahodd falle i ddyfalu. Mae'n gwestiwn da, a dwi wedi gweld mae'n siŵr rhyw 10 o enwau gwahanol am Grangetown, falle mwy na hynny hefyd. Rhan fwy ohonyn nhw, ryw hanner ohonyn nhw falle'n dechrau gyda tre, ambell tir, eraill yn defnyddio'r enw Grange, ond mewn cyd-destun Cymraeg. Felly mae gennym ni Trefynach, Tirmynach, Trefeinor, Trefeirdy, Tresïaeth, Tresgubor, y Grange Mawr, y Grange, y Grange. Bob un o'r rhain dwi wedi gweld yn weithiau'n weddol anffurfiol, ond weithiau mewn sefyllfaoedd mwy ffurfiol. Enghraifft ddiweddar o hyn, Slope Road yr arwydd yma Grangetown Tresïaeth. Nad ydy Tresïaeth ddim yn ffurf safonol ar Grangetown, hynny yw yn ein defnydd safonol o enwau lleoedd. Ar hyn o bryd y Grangetown yw Grangetown yn y ddwy iaith. Ond mae'r ffurf Tresïaeth honno yn un ddiddorol ni ystyried, oherwydd mae modd i ni olrhain ni i bathu mewn gwirionedd. A pwy wnaeth hynny oedd yr hanesydd, diweddar hanesydd Dr John Davies, fydd yn gyfarwydd i chi gyd, mae'n siŵr, oedd yn byw am gyfnod helaeth yn ardal Grangetown. Ac mae o'n nodi yn hunangofiant i fod wedi mynd ati'n fwriadol i fathu enw Cymraeg ar gyfer yr ardal, a dyma'r rhesymeg yn fan hyn. O weld yng ngeiriadur yr Academi, geiriadur Bruce, bod Grange yn cael ei gyfieithu fel Mainor. Ystyried hynny, ond wedyn penderfynu na mae rhywbeth dros dro y marn John Davies oedd y Grange yn Grangetown, ac wedyn mae fo'n tynnu ar enw oedd yn gyfarwydd iddo fo o Geredigion Lluest sydd yn digwydd mewn sawl man yn fan yna. Rhywle dros dro, adeilad dros dro yn y mynyddoedd yn y bryniau yng Nghaerdydd, ond yn fan hyn roedd John Davies yn credu mai safle dros tro ar gyfer gwarchod yr anifeiliaid a borau ar y gweindir. Ac felly, Tresïaeth oedd yr enw a ddewiswyd gan John Davies ar gyfer Grangetown rwan. Fe allwn ni
ystyried beth yn union oedd natur y Grange yna, oedd gynt yn eiddo i abati margam, a fath o adeiladau oedd yna ag ati. Fe allan ni ddadlau blaid Trelliest fel enw ar sail hynny. Ond mae enwau'n gymleth, ac mae'r defnydd y rhai ffurfiau'n benodol iawn, felly o edrych mewn man arall yn fan hyn ar waith Elwyn Davies ar yr enw Lluest yn Nghaerdydd, oedd yn nodi'n benodol nad oedd Lluest yn cael ei ddefnyddio fel enw ar gyfer Grange. Mynachlog, wrth gwrs mae'r gair hynny eitha anodd i gyfieithu i'r Gymraeg. Grange weithiau mae'n cael ei gyfieithu fel cwrt neu mynachdy neu mynachlo, hyd yn oed bod math o enwa yng ngwahanol rannau o Gymru. Ond mae'n ymddangos nad ydy Lluest yn un o'r enwau sy'n cael ei defnyddio ar gyfer Grange. Tawaith am hynny falle. O edrych yn hynt, a dwi'n mynd â ni nôl wan rhyw 2 ganrif chydig mwy na hynny ar fap yn Archifdy Morgannwg. Da ni'n gallu gweld fan hyn, yr hen fap yma, a mae fan hyn yn cyfateb yn fras iawn i Sloper Road. Mae hewl y Grange oedd enw'r stryd, oedd yn mynd i fan hyn. Oedd hen fapiau estalwm yn aml iawn os yna mapiau stadau oedden nhw. Doedden nhw mond yn nodi'r ceuad yn perthyn i'r stad, felly ni'n cael y mapiau pytiog yma fel hyn. Ond ni'n gallu gweld mae hewl y Grange yn dangos bod y Grange wedi i fabwysiadu i'r Gymraeg. Ac os da ni'n edrych ar llyfr aelodaeth Capel Ebenezer o'r hanner cyntaf y 4th ganrif ar 15, eto yn yr Archifdy, da ni'n gweld y ffurf yma, Granch, wedi sillafu ar gyfer unigolyn oedd yn byw yn yr hen ffermdy sydd yna hyd heddiw yma. Felly, beth oedd yr hen Gymru Cymraeg yn yr ardal yma ni ddweud, nôl 2 ganrif, Granch, a rhywbeth fel yna, yn sicr oedden nhw'n defnyddio ffurf ar y gair, Grange. Felly, os da ni'n am ddymuno, parhau i ddefnyddio Grange yn y Gymraeg, wel mae modd cyfiawnhau hynny am hwnni. A mae yna rhai, wrth gwrs, sydd yn nerbyn, sy'n lleisio barn eitha cry yn nerbyn creu enwau Cymraeg. Un trydariad yn fan hyn, yn cwyno, bod ni Gymru yn cwyno fan hyn, da ni'n cwyno am bobl sy'n adrodd y myth bod enwau Cymraeg yn cael ei wneud fyny, for the sake of it. Mae gynnau'n dweud Trelliest. Yn amlwg yn dadlau fan hyn, na ddylid creu enwau. Ond eto, mae pob enw wedi greu, dydy. Bydde gen ni'r un enw, ond i bai bod yna rhywun ar ryw bwynt wedi mynd ati i'w greu. A mae hyn yn digwydd ers talwm yng Nghaerdydd, yn mynd nôl fan hyn i ddiwedd oes Victoria, parchedig David Forrest Davies fan hyn yn sgwennu llythyr, ac yn nodi gyfeiriad hewl y cydser maes adda Caerdydd. Chewch chi ddim hynny ar unrhyw fap yn oes Victoria nag yn heddiw yma, ond Constellation Street, Adamsdown ydy y cyfeiriad yma. Felly mae'n hen arfer yng Nghaerdydd i chwarae neu i fynd nôl gymlaen rhwng y 2 iaith. Felly ar gyfer y sgwrs heddiw yma, dwi'n edrych ar ambell thema gan gynnwys dwyieithrwydd yn y cyfnod ni ag yn ôl, mor bell yr oesoedd canol, disodli bwriadol pan mae yna newid enwau'n digwydd a hynny o fwriad ymwybodol. Weithiau mae enwau'n newid am rhesymau llai penodol na hynny. Ymdrechion ymwybodol i adfer enwau. Beth sy'n digwydd pan yna fwy nag un ffurf yn cael ei defnyddio. A pwy sy'n wrth ni'n gwneud hyn? Pwy yw'r ffigurau allweddol sydd yn gweithredu'n y maes yma? Gwleidyddion, haneswyr, ieithyddion, cyfieithwyr, cyfryngwyr cymdeithasol erbyn heddiw, dylanwadwyr yn air, ni'n glywed mwy ohono fo. Pwy sydd wrthi yn arwain y newidiadau hyn? Felly mae fyddai'n gwibio le yng Nghaerdydd ac o ganrif i ganrif, felly gobeithio a gnewch chi fwynhau'r daith. Ddechreuwn ni'n rhelai. A chyfrol yn fan hyn, cyfrol cyflwyniadol i Gaerdydd sydd ar werth yn ein siopa ni fan hyn. Un o'r awduron oedd y cyn aelod seneddol, aelod o'r cynulliad cyn hynny, Gareth Bennett, yn dadlau fan hyn bod yr enw Trelai wedi cael ei greu, mae'n debyg ar ddechrau'r 20th ganrif, meddwl fo, as an attempt to Welshify the name Ely, meddwl fo. Gan nodi, most local historians are doubtful, though, if this name was ever used by the original Welsh-speaking residents of Ely. Wel,
does na ddim dwywaith am y peth, mi oedd yr enw'n cael ei ddefnyddio ar ddechrau'r 20fed ganrif ac yn oes Victoria ac yn wir yn ôl yng nghyfnod Elizabeth y gyntaf. Felly mae'r cyflwyniad yma yn anffodus yn gwbl anghywir, ac felly ni droi at y beirdd yn yr achos yma. Lewis Dwn, a ddaeth i ymweld ar ardal tua'r flwyddyn 1610, ac fe dderbyniodd nawdd ar aelwyd William Lewis, a dyma fo'n cyfansoddi cywydd i ganmol William Lewis, y gŵr breideg o'r brodyr. Ac mewn cwpled, mae'n disgrifio William fel hyn: enaid yr iaith un dewr oedd, yn rhelai yn rhoi lleoedd. Enaid yr iaith un dewr oedd, yn rhelai yn rhoi lleoedd. Felly yn amlwg, mi oedd rhelai cael ei ddefnyddio a hynny dros 4 canrif yn ôl, ac mae'n siŵr cyn hynny hefyd. Felly mae yna fythau ynglyn â enwau Caerdydd, a weithiau mae yna duedd i fwrw amheuaeth ar y defnydd o'r Gymraeg yng Nghaerdydd yn hanesyddol. Ond fel arfer, mae'n eitha rhwydd gwrthbrofi hynny. Ond mae yna adegau pan mae yna enwau yn cael eu creu. Da ni newydd weld enghraifft o hynny yn Grangetown, a ddwn ni weld un arall maes y law. Ond yn ôl ymhellach eto, ac un o'r haenau cynharaf o enwau yng Nghaerdydd yw'r haen honno sydd wedi gweld yn llyfr Llandaf, dogfen hynod o ddifyr a chyfoethog sydd yn ymwneud â hanes yr esgobaeth honno, wedi llunio yn y 18fed ganrif gyda'r nod o gynyddu, dylanwad a grym a cyfiawnhau honiadau oedd yn cael ei gwneud ar ran yr esgobaeth yn y 18fed ganrif, ond yn tynnu ar ddogfennau o'r canrifoedd cyn hynny. Yn Lladin gan amlaf, ond mae'r enwau lleoedd ac ambell beth arall yn Gymraeg. Mae yna haen enwau fan hyn sydd yn rhoi cipolwg yn ei ar Gaerdydd sydd wedi diflannu'n llwyr erbyn hyn. Yr enwau yma wedi diflannu oedd yr map yn llwyr a wedi cael ei disodli weithio gan enwau Cymraeg diweddarach. Mae gennym ni lefydd fel Ynys Farchan. Mae'n debyg yn ardal Treganna neu falle Grangetown. Trefeilio, tref Meibion Gwchdryd yn enw trawiadol, ardal Ysblot neu Rhaff, mae'n debyg yn fan yna. Ystrad Anchor yn Feudwy, enw arall ar yr hyn da ni'n alw heddiw yma yn Tyllgoed, Fairwater yn Saesneg. Tref Meibion Eirddywyn, efallai fydda'r ffurf fodern ar yr enw yna, ardal y Gybalfa heddiw yma. Felly mae haen enwau Cymraeg sydd yn mynd yn ôl fan hyn cyn cyfnod y Normaniaid, ond sydd wedi diflannu i raddau helaeth. Mae ambell un ohonyn nhw, fel Ystym Taf yn fan hyn, sydd wedi cael ei adfer yn ddiweddar yn enw Cymraeg ar Llandaff North, enw sydd ei hun yn ffurf eitha diweddar. Yr enw cynharach oedd Llandaff Iard, ond dwi'n credu bod yna ymdrech wedi bod i barchuso'r enw. Oedd y iard yna yn wreiddiol yn iard oedd yn gysylltiedig ar gamlas oedd yn rhedeg trwy'r ardal honno. Ond Ystym Taf wedi ail ymddangos fel enw yn lle diweddar. Ond yn sgil y goncwest Normanaidd, mae'r Normaniaid yn concro Morgannwg ac yn sicr rhan ddeheuol Morgannwg yn yr 11fed ganrif ar 10 a'r 12fed ganrif. Mae yna fewnfudo o Loegr yn bennaf, Saesneg yn brif iaith yr ardal yn gyfnod, ond mae momentum y diwylliant Saesneg yn dechrau pylu ac yn pallu erbyn y 14fed ganrif ar 10 yn sicr, a da ni'n gweld bod y Gymraeg ar gynnydd wedyn yng nghyffiniau Caerdydd o'r 15fed ganrif ymlaen. Ac y Saesneg mae gwirionedd yn parhau gilio hyd at dechrau'r 14fed ganrif ar 15 ar gyrion Caerdydd. Felly oedd y Gymraeg yn adennill tir trwy cyfnod modern cynnar yna, a mor ddiweddar a dechrau'r 14fed ganrif ar 15. Ac un o ganlyniadau hynny wedi cymysgu ieithoedd yng Nghaerdydd yn ardal Pontcannar, y ffordd i Llandaf. Mae yna dir uchel ar enw Pen Hill, ac mae'n debyg beth gyda ni fan hyn, ydy dwy elfen sy'n bron iawn yn gyfystyr a'i gilydd. Pen Hill yn dangos y cymysgu ieithyddol sydd wedi bod yma. Gyda chi'r hill allan wreiddiol yn Saesneg, a wedyn gyda chi pen yr hill yn ddatblygiad diweddarach o fewn cyd-destun Cymraeg. Yng nghanol y ddinas, mae gennych chi'r un math o beth yn digwydd. Wharton Street, heol y cawl yn fan hyn, yn enwog iawn. Mae hanes yr enw yma yn arbennig o ddifyr, ond
eitha cymleth, fel be'n union sy'n digwydd rhwng y ddwy iaith, oherwydd mae yna fwy nag un ffurf yn y Gymraeg a'r Saesneg yn fan hyn, a mae Gwynedd Pierce wedi trafod hyn yn ei gyfrol Place Names in Glamorgan. Felly, yn yr 11th ganrif ar 15, mae gennym ni ffurfiau fel Wharton Street, Wart yn rhyw fath o lleoedd. Hewl a cawl, falla'n cyfateb yn uniongyrchol i hynny, ni fyny lain uniongyrchol, yr un cawl sydd yn mhorth cawl, felly nid swp felly, ond planhigyn o fath arbennig. 1768, Wharton Street, commonly called hewl cawl, sydd yn awgrymu mae'r Gymraeg oedd yr iaith arferol erbyn hynny. Da ni wedyn hefyd yn cael yn gynnar Porridge Street neu Porridge Lane, a all fod rhyw fath o gyfieithiad neu addasiad o cawl, felly cawl yn cyfateb i wort, ond hefyd cyfateb i porridge, a dyn ni'n cael broth lane sydd eto i weld yn rhyw fath o fersiwn ar hewl cawl unwaith eto. Felly, an old name for Wharton Street Porridge Lane o hewl y cawl. Felly, mae gennym ni gymysgedd o enwau fan hyn, sydd yn rhoi rhyw ymdeimlad i ni o gymdeithas oedd yn newid nôl ag ymlaen rhwng y Gymraeg a'r Saesneg. Cymdeithas oedd yn cyfieithu ac yn cyfaddasu enwau yn gyson, a gwneud hynna falle fwy nag unwaith ar hyd y canrifoedd. Ac erbyn un o dechrau'r 20th ganrif, mi oedd yna gof gwlad fel petai yn rhe Caerdydd fel y goeddi bryd hynny, o'r newid yma, cawl, medda rhywun yn sgwennu fan hyn, yn ei 60au, mae'n siŵr. Erbyn 1912, felly rhywun yn ddiennu'n hanner cynta, 4th ganrif ar 15, when I was a schoolboy, what is now Wharton Street was known to the old inhabitants hewl y cawl, but to the younger and newcomers as Broth Lane, down the parish. St Mary Street was known as the parish. Felly, hanes hewl y cawl ar fath diddorol yn fanna, am St Mary Street, fel y groedd yn Saesneg. Ni nôl at y stryd honno, maes o law. Ond aros gyda'r cyfieithu'r cyfaddasu yma fan hyn, gyda ni Pen Hill yn fan hyn, da ni newydd drafod yn fan yna. A'r stryd yma fan hyn, sydd yn amlwg yn stryd Bir Hynafol, mae'r map yma mynd yn ôl i 2 ganrif, felly pam oedd y Canton fan hyn, Treganan, Bentre Bach a Ceia, oedd ym mhob man o amgylch. Windway Road ydy'r stryd yna heddiw yma. Windway, neu chi feddwl beth ydy ystyr hwnna. Beth sydd o edrych ar y mapiau, nid ar y ffurfiau cynhara, nid Windway, ond Wainway, fel yn yr Haywain yn fan hyn, John Constable. Wainway, felly hewl y wageni, fel petai, ydy ystyr enw'r stryd. Ond ewn ni 1864 yma'n hyn, a da ni'n gweld mae enw'r lôn yma oedd hewl y Wainway. Felly, yr enw wedi cael ei gymreigio, a mewn gwirionedd mae'r hewl yna'n gwbl ddiangen, oedd mae'r hewl yn golygu'r union yr un peth a way. Ond da ni'n cael fel petai rhyw addasu ar y ffurf ychwanegu elfen Gymraeg a cael hewl y Wainway. Felly, yn amlwg mae'r Saesneg oedd enw gwreiddiol, ond wedyn yn ddiweddarach mae haen o Gymreigtod yn dod ac yn creu y ffurf newydd yna. Felly eto, rhyw dystiolaeth fan hyn o symudiad mewn rhyw ffordd o'r Saesneg i'r Gymraeg. Ar waelod hewl y Wainway, mae'r hen dafarn bellach, tu Pwll Coch. Mi oedd hi tan yn ddiweddar yn dafarn mae bellach yn fflatiau. Eto hen enw sydd yn mynd yn ôl i'r cyfnod pam y byddai'r dafarn yma wedi bod allan yn y wlad cyn i'r tai amgylch cael ei codi. A mae'n ddifyr erbyn hyn, mae enw'r dafarn pan mae'r fflatiau sydd yna ydy tu Pwll Coch House. Felly fel y caws ni y way yn cael ei gyfieithu'n ddiangen braidd i hewl yn Gymraeg. Da ni bellach yn cael tu cael ei gyfieithu'n ddiangen braidd i haws yn y Saesneg, yr un broses o chwith. Ond wrth edrych ar enwau strydoedd Caerdydd, enwau lleoedd Caerdydd, yn ystod y 4th ganrif ar 15 ac chyn hynny, y lle gorau i fynd ydy'r gyfres fendigedig yma o gyfrolau gyhoeddwyd gan John Hobson Matthews fel golygydd ar ran y ddinas neu'r dref roedd i bryd hynny, Records of the County Borough of Cardiff. Fe gyflogwyd Matthews yn y lle cyntaf i edrych i fewn i ryw fater cyfreithiol penodol iawn ynglyn â hawl y dref ar leiniau o dir. Ond fe drodd hynny'n brosiect sylweddol iawn o gyfnodi dogfennau yn wneud â hanes cynnar Caerdydd. Ac mae'n amlwg iawn bod yna olwg gen Matthews ac eraill ar greu rhywbeth o hanes i Gaerdydd a fydda'n hwb i Gaerdydd
o ran cael statws dinas, a fe ddoth hynny yn 1915. Felly, yn y blynyddoedd cyn hynny, ddechreu'r cyhoeddi'r cyfrolau bendigedig yma. 5 cyfrol dan olygyddiaeth Matthews ac un ychwanegol di ymddangos yn ddiweddarach, a da chi'n gweld 1898, 1910, 1911, oedden nhw'n ymddangos yn y blynyddoedd cyn i Gaerdydd cael statws dinas. A'r cefnogwr gwleidyddol mawr i Matthews oedd y cynghorydd Edward Thomas, neu Cochfarf, a fu'n faer ar Gaerdydd, hefyd yn Gymro Cymraeg, o Forganwg ei hun wedi symud i Gymraeg, i Gaerdydd yn ŵr ifanc, a wedi ymddiddori yn hanes Caerdydd i gryn raddau, ac yn sicr yn gefnogwr mawr i waith Matthews. Ac unigolyn arall mae werth i grybwyll yn fan hyn oedd gweithio gyda'i ddwylon yn plastro ac yn addurno tai oedd Charles Evans, ond yn unigolyn oedd yn ymddiddori'n fawr yn hanes Caerdydd, ac oedd ei deulu fo wedi byw yng nghanol y dref ers sawl cenhedlaeth, ac oedd ganddo fo bob math o wybodaeth ddifyr ynglŷn â Caerdydd hefyd. Felly mae'r triawd yma rhwngthyn nhw yn ffigurau allweddol iawn wrth ni ddod i ddeall hanes enwau Caerdydd. Matthews yw'r pwysicaf ohonyn nhw, ac yn ei gyfrolaf o mae'n cyhoeddi yn un ohonyn nhw, yn y 5 gyfrol, y Schedule of Place Names, ac yn nodi 1200 o enwau fan hyn yn fras, weithio gyda esboniadau oedd yn gywir neu'n anghywir, wrth gwrs doedd Matthews heb gael addysg brifysgol, doedd ddim wedi cael hyfforddiant ieithyddol, ond oedd o wedi dysgu'r Gymraeg iddo fo'i hun i raddau helaeth. Ac felly mae ddiddordeb o yn sicr wedi caniatáu i ni gael mynediad rhwydd iawn os gasgliad mawr iawn o enwau. Ond oedd yr enwau mae'n dod o fewn cyd-destun, a'r cyd-destun ar gyfer gwaith Matthews, un o'r cyd-destunau, oedd profi hawl Caerdydd i fod yn brifddinas Cymru. Ac i wneud hynny, roedd yn rhai taro nôl yn erbyn y gelyn pennaf yn hyn o beth, sef Abertawe. Ac wrth drafod enwau lleoedd, roedd Matthews yn awyddus iawn i ddangos Cymreigtod Caerdydd, oherwydd roedd yr rheini oedd yn cwestiynu hawl Caerdydd i gael ei chynabod fel tref bwysicaf Cymru, a maes o law fel yr unig ddinas yng Nghymru. Roedd y gwrthwynebu'r hynny yn dadlau nad oedd Caerdydd yn ddigon Cymreig i heiddi'r statws yna, nad oedd Caerdydd yn gallu cynrychioli Cymru. Felly, dyma Matthews yn mynd ati i ddadlau'r gwrthwyneb gan hefyd ymosod ar Abertawe. Gan ddweud am y dref honno, she is situated in a territory which is not Welsh but English. Gower is peopled by an almost purely Teutonic and English-speaking race, akin to the inhabitants of the portion of Pembrokeshire, known as Little England beyond Wales. Felly oedd o'n dadlau nad oedd o leia hanner Abertawe mewn gwirionedd prin yn rhan o Gymru, yn ei farn o. The population of English Pembrokeshire and Gower are commonly supposed to be the descendants of Flemings settled in those regions by the Norman conquerors of South Wales, meddwl o. Ond doedd hynny ddim hyd yn oed yn wir, meddwl Matthews. Pwy tebygol, a pwy oedden nhw, oedd mewn fudwyr o Wlad yr Ha ag Dyfnaint. At all events, meddwl o, they are not Welsh, and Welshmen could hardly be satisfied to receive as the metropolis a town which has no direct associations with the Celtic British race, but which, on the contrary, is portion of a Teutonic colony. Wel, mae'r ieithwedd yn hen ffasiwn a'r dadleuon ar sail hil, hefyd yn hen ffasiwn, ond yn sicr beth ni'n weld yn fan hyn ydy ymdrech gen Matthews i barddu Abertawe ryw radda, ond hefyd i gynyddu statws Caerdydd, ac roedd dangos hynafolrwydd enwau Cymraeg Caerdydd yn rhan o hynny. A fe wnaeth Matthews hefyd esgor ar beth gweithgaredd y tu hwnt i hynny, y maes enwau lleoedd yn benodol. Roedd Matthews ei hun wedi ymosod ar rhai o awdurdodau Caerdydd am newid enwau strydoedd, oedd wedi gweithio'n arbennig ynglŷn â newid Crockerton i fod yn Queen Street, ac oedd wedi galw hynna'n fandaliaeth. Oedden ni'n gweld yr un gair fandaliaeth codi mewn cyd-destun Cymraeg yn fan hyn, banner ag amserau Cymru 1912, hanol y cyfnod mae gyhoeddi Cardiff Records. Cymrodorion Caerdydd, felly Cymdeithas Gymraeg Caerdydd, yn poeni am enwau lleoedd yng Nghymru. Mae'n rhywbeth sy'n gyfoes iawn yn hyn, poeni bod nhw'n cael ei newid i'r Saesneg yn arbennig. Wrth gwrs, poeni oedden nhw'n fwyad ag yma am lefydd fel Caerdydd, y cymoedd diwydiannol, Abertawe,
Casnewydd ag ati. Dyna ddim wir yn poeni am ardaloedd gwledig i'r un graddau, ond yna fwriad i ddechrau gweithredu ynglyn â hyn mor gynnar am 1919. 1916, chwaneg o sôn am hyn, yr awydd i gadw enwau lleoedd Cymraeg, eto gan y Cymrydorion yng Nghaerdydd. Cwynion yn erbyn swydd o bost, a'r cwmni ar rheilffordd, they were the big sinners in this respect, sef descriptive Welsh names being substituted by meaningless English names, resulting in knowledge of the past being irretrievably lost. Ac maen nhw'n cyfeirio yn benodol at y Cardiff Records, fel ffynhonell oedd wedi hybu yr ymagwedd yma o boeni ynglyn ag enwau lleoedd. Ond, o'na eraill yn anghytuno, Eilir Evans yn fan yna, yn ffigwr ceidwadwr o ran i wleidyddiaeth yn annog oedi, a dweud bod yna nifer o enwau lleoedd yng Nghymru. Yn amlwg oedd wedi enwi rhai ohonyn nhw, dyn nhw ddim yn yr adroddiad y ban yn ffodus. Nad oedd nhw wir yn addas iawn iawn, ac y byddai'n well cael enwau Saesneg yn eu lle nhw. Felly, nid oedd y farn yn unfryd. Ond stori arall ydy honno, dwi'n meddwl, ar lefel Gymreig, na roswn ni yng Nghaerdydd. Hobson Matthews yn ddiddorol iawn ydy'r ffynhonnell gynharaf dwi wedi gweld ar gyfer yr enw Tregana, sydd yn un o'r enwau mwyaf cyfarwydd i ni yng Nghaerdydd erbyn heddiw yma. Canton meddo fo enwau Tregana. Ond welis i erioed enghraifft cyn 1910, a mae yna ffurfiau Saesneg canol i'w gweld, enghraifft yn yr cyfenw dy Canatŵna, rhywbeth felly. Heini i'w gweld, digon enghreifftiau o Canton, nid o Tregana. Yn ddiweddar, fe ymddangosodd arwydd ffordd yn defnyddio'r hen sillafiad yma. Ffordd Canatôn yn gyfuniad o Gymraeg a Saesneg yr Oesoedd Canol. Mae'r arwydd mae'r enw wedi diflannu, dwi'n meddwl, yn sgil rhai newidiadau, sydd oedd ddim yna'n hir iawn, ond am gyfnod mi oedd yna ffordd. Dwi'n siŵr sut ydych chi fod i ynganu hwnna. Ffordd Canatôn, yn siŵr, os ydych chi'n dymuno cadw at rhywbeth oedd yn swnio'n weddol debyg i'r Saesneg canol. Ai Matthews a fathodd Tregana? Ar sail Canton, fydda creu enw fel Tregana, ddigon posib. Mi oedd Pontcana wrth law, Trelau hefyd wrth law, fydda rhyw gyfuno nhw gyda'i gilydd yn rhoi Tregana, fydda'n ddigon synhwyrol, fydda Matthews wedi deall y treigliad, dwi'n siŵr. Oedd Matthews wedi gwneud hyn yn fwriadol? At ei gilydd, dio ddim yn rhywun sydd yn ffigio. Mae'n mynd ati yn ofalus iawn iawn i gasglu ffurfiau Cymraeg, mae'n siarad gyda hen Gymru Cymraeg ar ardal, mae'n enghreifftiau diddorol ohono fo'n siarad gyda Cymru lleol, siarad Cymraeg lleol, Tregana a'r Hath ag ati. Anodd credu bod wedi creu'r enw o ddim byd, ond falle bod o wedi cael ei arwain mewn rhyw ffordd neu gilydd i gredu na dyna oedd yr enw. Ac wrth gwrs, yng nghefn i feddwl o falle yr awydd yma i ddangos Cymreigtor Caerdydd. O ran genedigaeth Sais oedd Matthews ac o ran tras trwy dad o Gernyw. Ac mae'n bosib bod hynny yn dylanwad pellach ar yr enw Tregana, oherwydd roedd Tregana yn ffurf amrywiol ar Tregena, roedd Matthews ei hun, wedi sgwennu llyfr am ardal St Ives, cyfeirio at Tregena, oedd hwnna'n nghefn y meddwl gyda fo. Wrth gwrs, da ni wedi sôn eisoes i fod yn bleidiol i hen enwau Saesneg fel Crockerton a Whitmore Lane, a newidiwyd yn Custom House Street. Felly tybed oedd Matthews wedi bathu, neu wedi cael ei arwain, neu gamarwain i gredu bod yna ffurf Tregana yn bodoli. Anodd gwybod. Ond dyn ni'n ôl i ganol o ddinas ac i heol eglwys Fair, un o brif strydoedd Caerdydd. Weithiau, y glywch chi hewl Santes Fair neu hewl Fair, iawn, ond yr enw yn safonol felly yn ffurfiol, fel y gwelwch chi ar yr arwydd yna ydy heol eglwys Fair. A dyn ni wedi clywed eisoes unigolyn yn fan hyn yn galw y stryd yna The Parish. Ac yn Sain Ffagan, ddiddorol iawn, mae yna gofnod, mae yna recordiad cynnar iawn o unigolyn o'r enw Edward Watts. Mae'n allwch chi wrando'r i lais o trwy'r ddolen yna yn fan yna. A aned yn 1840, fe recordiwyd o pan oedd yn hen ŵr tua diwedd i oes. Ond oedd o'n gallu cofio, wrth gwrs, ymweld â Chaerdydd tua canol y 4edd ganrif ar 15. Oedd o'n gallu cofio, fel mae o'n dweud, 3 town hall yng Nghaerdydd, yn yw'r un presennol, ar Cyteis, yr un cyn hwnnw, a'r un cyn hwnnw hefyd.
felly rhyfeddol yr atgofion yma. Ac mae'n sôn yn fan hyn, yn y recordiad yma, wy'n cofio'r hen down hall yn Plwyf Mair. Felly awgrymu o bosib i fod ynta hefyd yn defnyddio'r enw yma, Plwyf Mair, the parish yn Saesneg, Plwyf Mair i gyfeirio, un o gymaint at y plwyf, yn at y stryd yn benodol. Dewi Wyn o Esill wedyn, 1864, bardd oedd yn hannu'r ardal i'r gorllewin o Gaerdydd, neu depell o Gaerdydd, canmol yn fan hyn Edward Gwyn, ac yn disgrifio Edward Gwyn fel hyn, pa lyga'r craff na sgwelodd ein gwyn a'i gydiad aur, yn rodio lawer Sadwrn i lawr hyd hewl Plwy Mair. Felly awgrym yn fan hyn, mae gennym ni enw cynharach eto'r stryd yma yn Gymraeg, hewl Plwy Mair. Felly nid hewl Eglwys Fair, ond mewn gwirionedd hewl Plwy y Mair, o fynd yn ôl yn gynharach. Ac yn ffiwgraffiad parchedig Lewis Powell, gweinidog cyntaf Ebenezer, capel yr Annibynwyr, neu Eglwys yr Annibynwyr yng nghanol Caerdydd. Mae'n sôn fan hyn am Mr Powell yn dweud, eithim i'r dre a thuar cwrdd i Blwyf Mair. A thuar tŷ cwrdd, i Blwyf Mair. Ac yn Saesneg mae'n cyfeirio at yr un fan fel the old coach house, St Mary Street. Felly, haen o enwa fan yna, hen Gaerdydd, lle bellach wedi mynd ar goll. Yna newydd y fotiad i Gaerdydd yn y cyfnod yma ar ddiwedd oes Victoria, dechrau'r 19fed ganrif. Oedd ni'n gweld hi'n od bod yna rhai o'r to hun yn defnyddio enwau Cymraeg. Felly, y parchedig Hugh M. Hughes yn fan hyn. Eto Ebenezer yn fan hyn. Yn cofio un o'i hen aelodau'r capel Dafydd Hywel, ac yn dweud amdano fo na chymerau y byd am ddwedid rwth yn hytrach. Oedd o'n dweud rhaff bob tro. Mwy nag y cymerau arno alw pentre St Nicholas yn y Fro yn unrhyw beth heblaw Shinny Colesh. Felly, bod Hugh M. Hughes yn defnyddio rhaff yn fan hyn, yr awgrym ganddo fo ydy nad oedd y Cymru yn yr eglwys yn Ebenezer yn defnyddio rhaff bryd hynny, rwth oedd nhw'n defnyddio, ond oedd Dafydd Hywel yn sefyll allan am ei ddefnydd rhyfedd weddol ddoniol efallai o ddweud rhaff. Erbyn hyn, wrth gwrs, fydda pawb yn dweud yr rhaff, ond nid felly yr oedd i bryd hynny. Dwi ddim yn meddwl dyna'r argraff mae rhywun yn ei chael. Ac un o'r bobl a newidiodd yr arfer mewn sawl cyd-destun hynny o ran defnyddio enwau Cymraeg, oedd Ceinwen Thomas o Nantgarw, neu nid nepell o Gaerdydd, ac yn gyfarwydd ar ei enwau mwy traddodiadol. Ac roedd hi'n chwyrn iawn wrth feirniadu'r rheini oedd yn symud i Gaerdydd o'r tu allan. Oedd yn siarad Cymraeg, ond yn tybio nad oedd gan Gaerdydd enwau cynhenid, ac unigolion oedd weithiau grwpiau bobl oedd yn mynd ati gyfieithu enwau, greu enwau newydd, lle nad oedd angen hynny. A dyma hi fan hyn yn cwyno ynglyn â defnyddio'r wain yn gyfieithiad am Heath. Ceinwen Thomas yn dweud, na, wel, y mynydd bychan oedd yr enw yma erioed iddi hi, a bydd ddim angen creu yr enw newydd yna, y wain. Ceinwen Thomas yn nodi nad oedd hi ddim chwaith yn gyfarwydd ar enw Tregana, mae Cantwn oedd hi'n gyfarwydd ag o'n Gymraeg, ac yn sicr mae yna ddigon o dystiolaeth bod y Cymru Cymraeg yn deud Cantwn yn ystod oes Victoria, a byth Tregana hyd y gwni. Felly, erbyn heddiw yma, da ni'n gweld y ffurf yma Parc y Mynydd Bychan fan hyn am Heath. Heath wedi dod yn gyfarwydd, dyma ffurf y cyngor, dyma'r enw wrth gwrs ar yr ysgol sy'n gwasanaethu rhan o'r ardal yma, ysgol Mynydd Bychan. Ond mae eraill yn dweud y wain, doedd Ceinwen Thomas ddim o blaid hynny o gwbl, ond fyddwn ni ddim fy hun yn ymagweddu yn yr un ffordd yn union ynglyn â'r defnydd o'r enw yna. Di'r union hanes ddim yn hollol glir, ond mae'n amlwg na Mynydd Bychan oedd yr enw ar yr ardal yma'n hanesyddol. Hynny, mae'n drawiadol bod yr enw Mynydd Bychan cael ei ddefnyddio weithiau hyd yn oed mewn dogfennau Saesneg, megis na'r arolwg yma o ran o ardal yr Rhaff ar ddechrau'r 19fed ganrif. Felly, y Mountain o Common, dyna di'r ystyr, Common Tir
comin oedd fan hyn, o mynydd bychan. Ond mae'r tir comin yna'n cael ei gau a'n cael ei rannu rhwng rhai o'r tir feddianwyr lleol. Maes o law yn yr 20fed ganrif, mae'n adeiladu yn digwydd ar rhan fwyaf ohono fo. A mae'n ymddangos bod yr tir adeg yna, oedd yr enw wedi dod yn gyffredin i alw'r ardal, gyfieithu hith i roed y wain. Roedd y mynydd bychan fel enw wedi diflannu, nid gen bawb o bosib, ond gyda'r rhan fwyaf o bobl, doedd yr enw ddim yn hysbys. Yn sicr, nid yw'r gymuned newydd oedd yn sefydlu yn yr ardal yma. Yn ddiweddarach, falle'r 70au ymlaen, oedd yr enw mynydd bychan yn cael ei adfer. Ond wrth gwrs, yn y cyfamser, mae sawl cenedlaeth o blant Cymraeg wedi cael ei geni a'i magu yna, a dyna oedd yr enw iddyn nhw, y wain oedd yr enw iddyn nhw, felly byddwn ni byth yn dadlau bod nhw'n anghywir yn y farn honno, dyna oedd yr enw iddyn nhw, a dyna yw'r enw i lawer heddiw yma. Ond mae yna enw arall, y mynydd bychan a hwnnw sydd wedi cydion o ran y ffurf safonol erbyn heddiw yma. Ond mae yna unigolion allan nodi anapusrwydd ynglyn â hyn hyd heddiw, chydig o blynyddoedd yn ôl, rhywun yn trydar fan hyn yn dweud, mae'r crach sy'n dweud mynydd bychan am yr hith. Yn y wael mae pobl o'r hith yn fynyddio. Wel, mae'n siŵr bod yna wahanol fathau o grachach a chrach ym mhob man. Ond yr ymdeimlad fan hyn ydy, mae wain oedd yr enw yn wreiddiol, ond bod y mynydd bychan yn rhywbeth fwy diweddar, ond wrth gwrs mewn gwirionedd oedd y mynydd bychan yn hun eto. Ond mae hunaniaeth ag enwau lleoedd yn gymleth, a mae'n gwbl derbyniol bod unigolion a chymunedau a theuluoedd yn uniaethu'n gryf a rhai ffurfiau'n fwy nag eraill. Nid nepell o'r mynydd bychan, mae gennych chi'r eglwys newydd, neu Whitchurch. Eglwys newydd yn hen enw, mae'r ffurf yna'n mynd nôl dros ganrifoedd. Yn oes Victoria, os ydych chi'n sôn am Nghaerdydd, Gogledd Nghaerdydd, ac yn sôn am y wain, bydda pobl wedi cymryd bod chi'n sôn am y wain treoda, sef ardal sydd yn agos iawn at yr eglwys newydd. Erbyn heddiw mae'n cael ei ystyried yn rhan o'r eglwys newydd. Oedd capel y bydyddwyr Ararat yna, capel yna dal i sefyll, ond cael ei alw capel y wain yn ystod oes Victoria. Felly oedd y wain yn bodolion lle gwahanol i'r mynydd bychan. Ond mae'n ddifyr yn fan hyn os edrychwn ni ar Gymdeithas Cymru Whitchurch. Sefydlwyd Gymdeithas yma nôl yn ystod yr Ail Byd, ond dyma ni'r ddechrau'r 70au. Cymdeithas Cymru Whitchurch, felly Cymdeithas ymwybodol Gymraeg, benodol Gymraeg, ond yn defnyddio'r enw Whitchurch, yn sôn am enw eglwys newydd. Yn ei mlaen rhyw flwyddyn neu ddwy, a dyma'r cerdyn aelodaeth bryd hynny, Cymdeithas Cymru Whitchurch, cronfachau yr eglwys newydd. Felly mae'n ymwybyddiaeth o'r eglwys newydd fel enw fan hyn yn ymddangos, ond yn eilradd i Whitchurch, hynny yw yn is i lawr mewn llythrennau llai a mewn cronfachau. 1973. Erbyn dechrau'r 80au wedyn, Cymdeithas Cymru'r eglwys newydd a Whitchurch wedi diflannu'n llwyr. Felly, o fewn rhyw ddegawd yn fan hyn, da ni wedi mynd o Cymru Whitchurch i Cymru Whitchurch cronfachau yr eglwys newydd i Gymru'r eglwys newydd. Felly mae newydd, enwau'n gallu newid yn fan hyn, a mae'r hen enw traddodiadol yma wedi dod yn ôl yn fan hyn, bosib iawn bod dylanwad Ceinwen Thomas ac eraill yn gryf ar newid penodol yma hefyd. Difyr bod enwau'n gallu newid mor gyflym. Nid nepell eto, rhywbina, rhywbeina. Be dyn ni fod i ddweud? Rhywbina, rhywbeina. Ti'n dweud rhywbina, dwi'n dweud rhywbeina. Ti'n dweud rhywbina, dwi'n dweud rhywbeina. Mae tarddiad yr enw ma'n sicr. Rhyw, mae'n siŵr bod hwnna'n ddigon clir. Enw personol, pina, coed, pin, neu rhywbeth felly. Dyma'n hollol glir beth ydy hwn. Beth sy'n ddifyr ydy bod gennym ni recordiadau eto, cynnar iawn. Unigolion gafodd ei geni, canol oes Victoria, yn dweud rhywbina. Gyda Ceinwen Thomas yn dweud hyn hefyd, rhywbina. Nid eina, ond una. Ac eto mae'n recordiad yn fanna o ŵr oedd yn gweithio fel trychwr yn eiriau fo hun, hynny yw'n goediwr, wedi fagu rieni yn rhywbina. Yn Gymraeg heddiw mae'r ffurf arferol yw rhywbeina. Ond beth ydy tarddiad y ffurf yna? Mae'n gall fod mae Cymreigiad o'r ynganiad Saesneg oedd, os chi'n clywed rhywbeina yn Saesneg, a mae chi'n tyfu enw Cymraeg sydd yna, ydych chi'n mynd i ddyfalu mae'r ffurf Gymraeg ydy rhywbeina. Rhywbeina yn Saesneg,
rhywbeina yn Gymraeg. Felly, ydych chi'n mynd i gymryd hynny. Ond i ddim yn amhosib chwaith bod rhywbeina yn hen ffurf, ar lafar yn y dyfodiaeth leol, bydda rhywbeina dros amser wedi troi yn rhywbeina ac yn rhywbeina, sef ffurf y trychwr coed yna. Nathon ni gyfeirio ato fo gynharach, Tom Lewis dwi'n credu oedd ei enw fo. Felly, dio ddim yn amhosib i'r ynganiad yna, rhywbeina, ddod o rhywbeina, ond dio ddim yn sicr chwaith. Mae gennym ni'r ddwy ffurf yma rwan, un sy'n cael ei gweld fan hyn Saesneg, yr un efo i ddot yn unig, ond mewn gwirionedd sydd hefyd yn cynrychioli ynganiad dyfodiaeth leol, a'r ffurf rhywbeina yna, efo EI, sydd yn cael ei hystyried yn ffurf Gymraeg, ond fe all fod yn ganlyniad i'r ffurf ein ynganiad Saesneg yn hytrach nag yn ffurf Cymraeg traddodiadol, ond da ni ddim wir yn hollol sicr. Ac i ryw raddau, a oes ots am yr union darddiad nag enwau lleoedd gan amlaf, trech gwlad nag arglwydd, mae'n well gwrando ar beth sy'n cael ei ddefnyddio i ddeud yn hytrach na mynnu ar ffurfiau hanesyddol. Plas dŵr wedyn, datblygiad mawr yng Ngorllewin, Nghaerdydd, plas dŵr, pobl yn holi beth yw plas dŵr, be oedd y plas dŵr. I ateb y cwestiwn yna, o'n i nôl i'r safle, neu nid nepell o'r safle datblygiad, ag lle mae ysgol gyfun Gymraeg plas mawr rwan, mi oedd yna gynt ysgol ar un safle o'r enw Waterhall School. Felly Waterhall plas dŵr, oedd yr hen fferm Waterhall chydig yn bellach i fyny'r ffordd yma fan hyn. Ond, i Waterhall, ddim yn hollol glir be fydda Waterhall go iawn, be fydda hwnna'n gyfleu. Ond os ydyn ni'n edrych ar ffurfiau cynharach ac o'n mynd yn ôl yn bell rwan i'r ail ganrif ar 15, dogfen ddifyr iawn efo lluenwau Cymraeg yn yr ardaloedd i'r Gorllewin i Gaerdydd, tua 1610. Dogfen anarferol am ei bod wedi sgwennu'n Gymraeg hefyd. Mae gennym ni sôn fan hyn am diroedd oedd i fewn i blwyf yr adur, neu radur. George Matthew a'i ddeiliad am ddoi barsel o dir a elwyd mynydd yr adur a fferm y watrel isa. A ffurf hon, y watrel dyn ni'n gweld at ei gilydd. Nid Waterhall, dwi'n meddwl bod Waterhall yn ymdrech ddiweddarach i esbonio neu resymoli watrel, yn watrel sydd yna. Beth yn union di ystyr watrel, mae'n edrych fel enw Saesneg i fi, ydy'n gyfenw o bosib wedi mynd yn enw lle, mae hynny'n gallu digwydd yn ardal Caerdydd. Dwi ddim 100% yn siŵr, ond dwi ddim yn credu na Waterhall ydy tarddiad hwn, ac felly mae cyfieithu watrel yn plas dŵr mewn ffordd, chi'n cyfieithu rhywbeth yn creu rhyw syniad o'r plas yma na fodolodd erioed. Ond eto, fel dwi wedi dweud, felly mae enwau lleoedd yn gallu gweithio. Mae camddealltwriaeth camgyfieithu, os ydyn ni hynny falle gyda heol y cawl, mae hynny'n rhan o hanes enwau lleoedd, a mae dal i ddigwydd hyd heddiw yma. Felly, wrth drin a thrafod enwau lleoedd, mae gyda ni weithio ddewis. Ydyn ni'n dewis y ffurfiau cynhenid hanesyddol yna mewn dyfynodau? Y mynydd bychan, Cantwn, Adams Down, y Grange, y Cymdda oedd yn hen enw am Victoria Park i bob pwrpas. Mae'r ffurfiau hanesyddol mae'n gallu bod yn Gymraeg neu yn Saesneg. Neu, ydyn ni yn gweld yr awydd i gymreigio enwau defnyddio ffurfiau Cymraeg newydd, hynny fel Trylliest, Tregana, mae Tregana wedi ymsefydlu, Tregana ddim am diflannu. Waenadda am Adams Down, enw sydd i weld weithiau, chydig yn dadleuol a faso lleiaf oherwydd enw'r gŵr oedd Adam nid Adda, mae di enwi, da ni newid enw personol ac os lag enw newid enw lle yn fan yna, beth bynnag. Felly mae yna ddwy egwyddor yn fan hyn, ond mewn gwirionedd, os ydych chi'n nabod Caerdydd, byddwch chi'n gwybod da ni'n weithio wneud yn aill, weithio wneud y llall a tipyn o gymysgedd ar hyd y ffordd, ac felly, unwaith eto, felly mae gyda enwau lleoedd. Ac i orffen heddiw yma, datblygiad yn y 2 flynedd ddwytha yma rwan, yn dilyn Eisteddfod, neu ar ôl Eisteddfod 2019, beth bynnag yng Nghaerdydd, fe gyhoeddodd Cyngor Caerdydd bolisi enwau strydoedd newydd. Ac peth sylfaenol yn y polisi yma ydy y bydd enwau newydd ar strydoedd yn enwau Cymraeg. Mae'r polisi'n cynabod yn hanesyddol, wrth gwrs, mae enwau Caerdydd wedi bod yn bennaf yn Saesneg.
Ac felly anghydbwysedd sylfaenol o ran nifer yr enwau yn yr naill iaith o gymharu â'r iaith arall. A'r polisi erbyn hyn ydy mabwysiadu enw Cymraeg, ond gwneud ymdrech nid yn siŵr bod hwnna'n gyson â threftadaeth a hanes yr ardal. Felly, ceisio defnyddio enwau sydd wir yn gysylltiedig, hynny yw enwau ar geiau, enwau oedd yna eisoes, enwau chysylltiadau hanesyddol, hytrach na chreu rhai newydd. Mae Rhywbeina yn enghraifft ddiddorol o strydoedd efo enwau Cymraeg, nifer ohonyn nhw. Mae'n debyg wedi creu gan WJ Griffith, oedd yn bennaeth ar adran y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd fel yr oedd yn ôl yn y teadeg yr rhyfel byd cyntaf o ran sefydlu Rhywbeina. Ond eto oedd WJ Griffith wedi creu enwau fan yna o'r newydd mewn gwirionedd a gafodd ei feirniadu yn rhai o'r Cymraeg lleol oedd yn gyfarwydd â hen hanes yr ardal am beidio defnyddio enwau yn bodoli eisoes ac am greu enwau oedd yn eitha gogleddol i naws, wedi gyda defnydd o'r gair lôn ag ati. Felly, dyma gyfnod newydd rwan ar enwau strydoedd yng Nghaerdydd, polisi penodol ynglyn â'r iaith, am y tro cyntaf mewn gwirionedd, a cyfle felly i chwilio i ddarganfod a bod yn greadigol ynglyn â threftadaeth enwau lleoedd yma yn y brifddinas. Felly, na ddod i ben yn fan yna, gan diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Croeso mawr i chi unwaith eto gysylltu â fi gyda unrhyw sylwadau, unrhyw syniadau, unrhyw wybodaeth sydd gyda chi ynglyn ag enwau lleoedd. Os ydych chi'n darganfod treganau mewn ffynhonnell sy'n gynharach na 1900, mi fyddai wrth y modd. Ond unwaith eto, ga i ddweud cymaint o anrhydedd oedd cael traddodi'r ddarlith hon, Darlith Goffa Hedley Gibbard, yn enw Cymdeithas Cyfieithwyr Cymru a phob dymuniad da i'r Eisteddfod AmGen eleni. Gobeithio bod nhw'n gallu cwrdd wyneb yn wyneb cyn bo hir. Diolch yn fawr iawn.